Kedamtang Chiti niphai 10 arni Manja Veterinary IB along Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Krishna Bhattarai pen Gorkha Arts and Cultural Society dokok aphi Karbi Anglong Gorkha Cultural Forum kesengthu aputhak Gorkha Arts and Cultural Society atum pen MAC Krishna Bhattarai aphan kepinrem pon. Gorkha akhei ajutang jubat kepangchoji aphan Gorkha Arts and Culture Society sitame kaike apor ta mesen pen sai klem pon bomlo. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Krishna Bhattarai pen lapuson asong kimi kepaklang ponthu ke kedotang asong aphan kelang plot lapen kelang rem asonsi mandetlo. Lapen labangso asong keseng pon lake angkur kave lapen athon kerore asonsi nangmandetlo. Lasi labangso arni kacheparai alam kedo-an paprai ponthu nangji. Lapen prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Krishna Bhattarai, Gorkha Arts and Culture Society, Karbi Anglong Central Committee atum aphan diya chohang nangji pusi Gorkha Arts and Culture Society amaiphu Nitin Rai lapen kongchunbang Narayan Chetri pen pachini pon. News report, Karbi Anglong Live.